I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Sawv daws tuaj txhij no lawm, cov peb cov ntseeg sawv daws, peb muaj cov ntseeg tus phoo nkauj, peb sawv daws nthuav rau zaj 40 peb hu tias Qhov Vajtswv. Zaj ko no muaj plaub nqe, peb hu tas nqe ib, nqe ob, nqe peb, ces peb tos sab thaub peb sab ntsug peb rov qab los hu, peb hu nqe plaub mus ntxiv. Lub sij hawm no peb hu zaj nkauj qhuas Vajtswv tas lawm, peb los thov Vajtswv cov xwb nyiaj los thov Vajtswv coj txoj kev. Peb koom siab thov Vajtswv. Peb cov Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj tau pub peb lub pawg ntseeg ntawm no muaj sij hawm los paub koj, los ntseeg koj, los ua koj tej me nyuam lawm, peb zoo siab ua koj tsaug. Ua koj tsaug, koj tau foom hmoov pub rau hauv peb lub pawg ntseeg tau muaj ob cuab Hmoob uas yog Hmoob Hawj thiab Hmoob Tsab, tau muaj tub muaj ntxhais loj hlob tib neeg lawm. Hnub no tau sij hawm los nyob qhov chaw pe hawm koj, los pe hawm koj kom mloog koj txoj lus ua tim khawv rau tub rau ntxhais txoj kev los ua txij ua nkawm. Sij hawm no peb los nyob ntawm koj lub xub ntiag los pe hawm koj, thov tus Tswv koj pab pub rau lub sij hawm peb cov ntseeg los mus rau ob tug Hmoob uas tau los sib ntsib yog qhov chaw pe hawm koj no, kom peb muaj dag zog, muaj peev xwm los pe hawm koj, kom peb los pe hawm koj ntawm koj lub xub ntiag, peb yuav hnov koj txoj lus, kom peb yuav nkag siab koj txoj lus rau peb txoj kev ua neej thiab peb ua Vajtswv tau koj tsaug. Tshwj xeeb yog muaj nkauj nyab nraug vauv uas tau los swm ntsej muag rau qhov chaw pe hawm koj, yuav los hnov koj txoj lus rau nkawd lub neej uas yuav pib mus tom ntej. Thov tus Tswv koj cia Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm tshwj xeeb pab pub rau nkawd kom muaj txaus lub peev xwm los hnov koj txoj lus, cim nco tau koj txoj lus, kom koj txoj lus kuj nkag tau rau sawv lub siab pub kom paub ua lub neej haum koj siab. Koj pab pub rau peb cov kwv tij neej tsa cov ntseeg uas tuaj txoom ua ke koom nrog rau txoj kev zoo siab hnub no, tsis hais peb cov twb yog niam yog txiv teb lawm los kom peb sawv daws yuav muaj lub siab xyiv fab rov qab los kawm koj txoj lus, kom peb paub ua lub neej pub rau Vajtswv koj tau ntsej tau muag. Thaum peb txawv los ua ke ntawm qhov chaw pe hawm koj, thov tus Tswv koj cia Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm pab pub rau tus coj sij hawm, tus faib koj txoj lus, txhua pab los hu nkauj, kom sawv daws muaj txaus peev xwm ntawm koj los txhawb nqa Vajtswv koj, kom ua rau Vajtswv koj ib leeg tau ntsej tau muag. Thov koj cia Vaj Ntsuj Plig saib xyuas pab pub rau tej suab xav lus, tej suab tawm xob, txhua yam peb siv txhawb nqa koj rau lub sij hawm peb pe hawm koj no, thaum pib mus rau xaus koj cia Vaj Ntsuj Plig huab tus tswj, kom txhua yam no ua rau peb ua tau koj lub luag hauj lwm mus rau qhov zoo thiab peb ua koj tsaug. Sij hawm no peb muab tag nrho txhua yam, peb txoom los ua ke, peb yuav sib cog pe hawm koj, tso rau tus Tswv koj pab rau peb, peb koom siab tuaj Tswv Yexus lub npe thov. Zaj nkauj thiab, zaj nkauj yuav hu no yog tus tub hluas uas yog Tsab Hawj Thaj Yam. Hnub no yog hnub tseem ceeb ntawm peb lub me, peb ib leeg tau lub xaiv ib leeg hlub, ua tim khawv qab txuj me txuj kev hlub, ib leeg coj rua ib leeg yuav hlub mus tag ib sim, yuav tsum sib fwm sab lug. Yuav tsum sib pab, sib coj sib pab, sib pab sib txhawb ua sab ntev nawb. Yuav tsum nyam nyem rua peb lub me, pab rau sab nrog sib hlub ua muag. Yuav tsum nyam nyem rua peb lub me, pab rau sab nrog sib hlub ua muag. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob rau peb. Uas peb los hnov Vajtswv txoj lus lawm, caw peb cov yawg sawv daws sawv ntsug zoo siab txais tos xwb nkaj los pem rooj saib Vajtswv txoj lus. Zoo siab txais tos peb cov ntseeg, thov caw nej sawv daws zaum nqis qab. Ua Vajtswv tsaug, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb rau nkawd ob tug hluas yuav los mus sib sau ua niam ua txiv. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv pub rau peb cov ntseeg tuaj coob coob tuaj ua tim khawv rau nkawd, peb yuav los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus rau peb sib cog kawm, tshwj xeeb yog qhia rau nkawd ob tug, tab sis kuv muaj qee yam yuav qhia rau peb cov uas tuaj hnub no thiab. Yog peb muab coj los ua zoo xav txog lub siab zab lossis lub nees hlau ntawd, ces lub nees hlau yuav mus tau zoo thiab zoo rau siv mas yuav tsum yog ob lub log ntawd nyias paub ua nyias hauj lwm kom tsim nyog li uas yog nyias qhov chaw, thiaj li yuav pab tau lub tsheb ntawd nws mus tau rau qhov zoo thiab neeg thiaj siv tau mus rau qhov zoo. Nyob rau hauv txoj kev ua txij nkawm, txoj kev ua niam txiv los mus ua ib cuab yig los ib yam nkaus li ntawd. Yog yuav ua tau ib cuab yig zoo, tus niam thiab tus txiv nyias yuav tsum paub txog nyias feem xyuam, nyias lub luag hauj lwm, thiab ua kom tiav log li nyias tiav hauj lwm uas Vajtswv pub rau nyias muaj lawm, thiaj li yuav pab tau rau yus lub cuab lub yig kom yus ua tau ib yim neej tsim nyog muaj qab muaj hau nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub no peb sib cog kawm Vajtswv txoj lus hais txog ua tiav nyias lub nra. Qhov ntawd yuav txhawb peb thiab kuj yuav qhia rau nkawd ob tug hluas uas yuav mus ua neej kom nkawd paub ua yog nkawd feem xyuam, thiaj li yuav pab tau lub cuab lub yig zoo mus li yav tom ntej. Raws li nqe Vajluskub Efexus tshooj 5 nqe 33, yog ib nqe Vajluskub uas kuv yuav muab rau peb xav txog ob lo lus ntawd thiab yuav muaj ntau yam qhia rau peb txog qhov ntawd, hais txog qhov ua tiav nyias lub nra. Efexus tshooj 5 nqe 23 npe mus nws hais tias, txhua tus txiv nyias yuav tsum hlub nyias tus poj niam ib yam li nyias hlub nyias lub cev, thiab txhua tus poj niam nyias yuav tsum fwm nyias tus txiv. Yuav ua tau tiav nyias lub nra, rov qab los mus saib txog Vajtswv txoj lus no saib yus lub nra yog dab tsi, yus yuav tsum ua li cas thaum yus yog ib tug txiv tsev, thaum yus yog ib tug niam tsev lawm. Hnub no neb npaj siab mloog neb yuav ua li cas thaum txij hnub no mus, Zeb thiab Thooj neb yuav ua li cas thiaj li yuav ua tiav yus lub nra uas Vajtswv muab cob rau yus lossis niam txiv, pog yawg, niam tais yawm txiv, neej tsa tsaws rau yus lub xub pwg yus ris lawm yuav ua li cas thaum luag tuaj pom yus coob coob luag tuaj tim khawv rau yus lawm. Muaj peb qho uas kuv yuav coj peb kawm hnub no, peb yuav los mus paub qhov thib ib mas lub nra ntawm tus ua niam ua txiv. Qhov thib ob mas peb mam li los kawm txog qhov uas yuav ua ib tug niam tus txiv kom tiav li lub nra uas yus twb tau lawm. Qhov thib peb mas peb mam xyuas txog thaum uas tus niam tus txiv yus txawj ua tiav yus lub nra lawm ces yus yuav, thaum uas ib tug niam ib tug txiv nws ua tiav tau nws lub nra lawm. Muaj peb qho no peb yuav sib cog kawm ua ke. Lub nra ntawm niam txiv yog dab tsi? Niam txiv, Vajtswv tsim kom muaj ib tug poj niam yuav ib tug txiv neej los ua ib yim neej. Vajtswv pub nyias muaj nyias feem xyuam, nyias muaj nyias hauj lwm nyob rau hauv yus yim neej ntawd. Thaum yus los ua ib yim neej, yus yuav tsum paub hais tias yus yog leej twg, yus ua dab tsi, yus haj chaw sawv nyob qhov twg nyob rau hauv yus lub cuab lub yig uas yus los mus sib qwb sib qaws ua neej ntawd yus yuav tsum paub. Tshwj xeeb yog zeb thiab hauj nib yuav tsum paub tias kuv ua ib tug txiv tsev, kuv ua ib tug niam tsev los ne, kuv yuav ua kuv tej hauj lwm li cas, kuv lub nra uas kuv los mus ris, los mus nres ntawm kuv lub xub pwg uas kuv yuav los mus nres hauv lub cuab lub yig ne yog dab tsi yog li cas. Kuv yuav muab qhov no rau neb thiab peb sawv daws. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv nqe Vajluskub Efexus tshooj 5 nqe 23 ntawd tias, txhua tus txiv nyias yuav tsum hlub nyias tus poj niam ib yam li nyias hlub nyias lub cev, thiab txhua tus poj niam nyias yuav tsum fwm nyias tus txiv. Ces qhov ntawd kuv pom tau tias nyob rau hauv nqe Vajluskub nqe 8 ntawd lub nra ntawm niam, tus ua niam thiab tus ua txiv yog muaj ob qho, peb yuav xav txog qhov ib yog nyias paub tau nyias qhov chaw sawv thaum yus los ua poj niam ua txiv lawm. Niam qhov chaw sawv yog dab tsi? Txiv qhov chaw sawv yog dab tsi? Yog koj tsis paub koj qhov chaw sawv, koj los mus ua ib yim neej ces muaj kev sib txeeb sib nthe cuam, sib ua plaub ua ntug nyob lub tsev neeg xwb ces yuav tsis muaj hnub zoo thiab kuj tsis muaj qab hau dab tsi li. Nyob hauv nqe Vajluskub Efexus tshooj 5 nqe 33 no mas, txiv yuav tsum hlub niam, niam yuav tsum fwm txiv. Tab sis nqe Vajluskub ntawd kuj qhia hais tias qhov uas txiv hlub niam ntawd txiv yuav tsum ua hauj lwm dab tsi, lossis txiv yuav tsum paub tias txiv yog tus zoo li cas. Lus Nyab Laj hais tias txiv vai trò, vai trò li zoo li tus sawv cev ntawm dab tsi, nws sawv nws qhov chaw los ntawm tus neeg peev xwm li cas. Lus Nyab Laj hu vai trò, peb Hmoob mas hais tias ua koj ua txiv ne, koj sawv ntawm qib twg txij twg, ua koj ua niam ne koj ho sawv ntawm qib twg txij twg. Ces kuv yuav los hais txog qhov chaw sawv xwb. Peb nqe Vajluskub uas Efexus tshooj 5 puas tas hais, kuv yuav nyeem ib nqe rau peb thiab tshwj xeeb yog rau tus ua txiv uas zeb hnub no koj yuav paub nyob rau nqe 23. Nqe kuv yuav nyeem lwm phau, tsis yog peb phau Hmoob uas nto txhais lwm phau no hais na. Nqe 23 hais li no: Rau qhov tus txiv yog tus poj niam lub taub hau, ib yam li Yexus Khetos yog pawg ntseeg lub taub hau. Tus txiv yog tus poj niam lub taub hau. Nqe Vajluskub no yog hais li cas? Peb phau no nws txhais hais tias, nws txhais nej cov uas yog txiv, nws txhais li no, nqe 23 nws hais li no hais tias, rau qhov tus txiv yog tus uas muaj hwj chim kav tus poj niam. Peb phau txhais no, tab sis lwm phau uas txhais los raws nraim phau Nyab Laj no ces nws hais tias, rau qhov tus txiv yog tus poj niam lub taub hau. Taub hau nws siv ua dab tsi? Yus yog ib tug txiv yus yuav tsum paub yus qhov chaw sawv. Taub hau yog siv los mus tswj, los mus kav, los mus zeem paub. Thaum twg lub taub hau tsis tsheej no mas lub cev yuav tsis tsheej. Nej tsis xeem nej sim muab, thaum twg nej mob taub hau los saib nej lub neej nyob li cas. Nej tsis xeem li hnub no cas luag tias yam dab tsi raug mas kho tau, tsis raug taub hau kho tsis tau, twb yog ntshai li ntawd. Tej nom tej tswv luag thiaj li tias ntshai raug taub hau kho tsis tau thiaj li ua kaus mom bảo hiểm rau kom thaiv qhov no, dam txuas tau, tab sis raug taub hau los mas yog kwv yog feeb tsis meej, nyob li ntawd xwb tsis tsheej. Thauj ib yam li tej qaib tej os, peb ib niam rab pem me me khob teg taub hau mas kwv laj kwv lees ntawd tsis tuag lawm, kwv ua tsis tsheej dab tsi ntag. Ib yam li ntawd na, tus txiv, Vajtswv muab tus txiv ua tus qhov chaw sawv yog taub hau, yog taub hau na. Zeb na, koj yuav tsum to taub ntawd na. Yus yog ib tug txiv tsev, yus mus ua txiv tsev lawm yus yuav tsum paub tias kuv qhov chaw sawv kuv yog taub hau. Yam dab tsi kuv yuav tsum mas txiav txim siab. Yam dab tsi mas kuv yuav tsum mas ntaus thawj. Yam dab tsi mas kuv yuav tsum ua tus coj. Ces yog taub hau. Yam dab tsi mus noog koj niam saib, yam dab tsi mus noog koj niam saib ne, ces thov teeb meem lawm na. Thov teeb meem na. Peb niaj hnub no muaj ntau tug yeej ua tsis taus txiv tiag tiag, ua tsis taus thawj tiag tiag, ua tsis taus taub hau tiag tiag li Vajtswv txoj lus qhia na. Ces cov niam ua taub hau li ces thov niam ua taub hau tuaj ces yus ho tsawm tsawm thiab ces tsis tau na. Yog peb muab ua zoo xav ua zoo saib yav tas los lawm, thaum ntuj tsim teb raug mas peb yog koob Adas yeej ua tsis taus taub hau thiab ntag, nws thiaj li tias niam cev dab tsi los noj dab tsi thiaj li noj lub txiv txwv, peb thiaj li poob rau kev puas tsuaj na. Yog ua zoo xav, Chiv Keeb tshooj 3 na, ua zoo xav tom qhov ntawd peb yuav pom no. Hnub no xav kom koj paub na, koj yog tus txiv tsev, Yog koj yuav paub tau koj lub nra ntawm uas lub cuab lub yig zoo mas koj yuav tsum mas paub tias koj sawv qhov twg, kuv yog taub hau na. Ces kuv thiaj hais rau kuv cov me nyuam, mus thav phó chủ tịch tiam sis yuav tsum los thav chủ tịch thiaj thiaj tau na. Tus txiv tsev zoo li yog chủ tịch, tus niam li yog phó xwb na. Ces thaum twg chủ tịch tsis muaj li thov phó ua tau thiab. Tab sis chủ tịch tseem nyob ho txhob leej thov phó xwb tsis thov chủ tịch na, yuav tsum muaj phó thiaj tau. Hnub no koj yuav tsum paub koj yog sawv yog lub taub hau na. Tswv Yexus lossis Vajtswv txoj lus qhia no hais tias peb cov txiv tsev zoo li uas Yexus yog lub taub hau, pawg ntseeg yog lub cev na. Piv li ntawd xwb, Paulus tau muab piv li ntawd. Es hnub no koj yuav tsum paub koj yog lub taub hau, yog lub uas ntau thawj, yog lub uas txiav txim siab yuav ua yam ub yam no, yog lub uas coj na, ua tus coj li na, yuav tsum paub li ntawd. Ua yam dab tsi hauv cuab hauv yig ua lub neej los yus yuav tsum paub yus qhov chaw sawv thiaj li tau. Yog tsis paub ces khwv ua neej nyob hauv cuab hauv yig ntawd yog lub nra, yus yuav tsum paub yus lub nra yus qhov chaw sawv ua ntej. Niaj hnub nim no tej pab neeg coob coob uas luag yuav tswj tau ib pab neeg mas luag yuav tsum paub tias muaj ib tug thawj na, tus thawj yog tus twg, luag yuav paub tau tus thawj tias mloog tus thawj lus thiaj li tswj tau ib pab neeg. Yog koj tsis mloog tus thawj ces nyias tau nyias ua nyias thov tsis tau na. Hnub no neb los mus ua ib cuab ib yig ces koj yuav tsum paub tias kuv yog tus txiv tsev na, kuv qhov chaw sawv kuv yog tus coj na. Lus Nyab Laj tias kuv yog tus lãnh đạo na, yog tus tswj na, tsis yog poj niam ua tus tswj na. Kuv thiaj li hais no peb muaj ib txhia mas tsis yog yus tus tswj os, poj niam tswj. Thaum tias ib txhia kev tuaj teb chaws no, poj niam tias koj tuaj ces koj nyob koj xwb, kuv mus kuv lawm. Poj niam khiav rov qab ces yus tsis tswj tau ces yus txawm khiav lawv qab thiab ntag. Ntawd yog qhov uas tsis zoo. Tus txiv tsev yog tus thawj tus tswj. Tus niam tsev ne yog dab tsi? Qhov chaw sawv niam tsev yog dab tsi? Ces kuj yog nyob nqe Vaj Lug Kub ntawd ntag. Nqe Vaj Lug Kub ntawd kuj qhia tias cov niam yuav tsum hwm cov txiv, cov niam yog cov uas los mus sawv ib sab ntawm cov txiv, cov niam yog cov uas los mus pab cov txiv. Nyob hauv nqe 22 tias cov niam cia li nyob hauv tus txiv qab tswj hwm ib yam li nyob hauv tus Tswv Yexus, ib yam li cov ntseeg nyob qab tus Tswv Yexus na. Nyob nqe 22 Efexus tshooj 5 ntawd. Hnub no Hoob, koj mus ua ib tug niam tsev koj qhov chaw sawv hauv lub cuab yig yog dab tsi? Yus yog tus uas nyob qab tswj hwm xwb na, yus tsis yog tus nyob qaum tswj hwm, yuav txiav txim siab ua dab tsi, yus tsis yog tus txiav txim siab li ntawd, yus yuav tsum paub qhov ntawd. Txawm yog niaj hnub nim no peb no yus ntse dua yus tus txiv los xij peem, yuav txiav txim siab ua yam dab tsi yuav tsum yog los ntawm tus txiv, tsis yog los ntawm yus. Yog yus pib txiav txim siab, yus pib ua tus ntse dua tus thawj los xwb ces thaum ho lub cuab lub yig yuav muaj teeb meem, yuav muaj teeb meem na. Hnub no kuv xav kom koj paub thiab thaum koj mus sawv tau koj qhov chaw yog yog lawm tias kuv ntse npaum twg los kuv yog poj niam xwb, txhua yam ces kuv yeej mloog koj hais, koj hais li cas kuv yuav yib li ntawd, ua raws li ntawd. Li ntawd ces yuav pab tau neb tsis muaj teeb meem, tsis muaj plaub muaj ntug na. Vajtswv txoj lus qhia tias tus poj niam yuav tsum nyob qab tswj hwm ntawm tus txiv. Niaj hnub nim no muaj ib txhia tsev neeg tas muaj plaub muaj ntug, muaj lus sib cav sib ceg los tus txiv hais tus niam, tus niam yeej tuaj ntho tuaj ntho thiab sib ceg xwb, hais tsis tau li ntawd ces txiv kuj tu siab, rau qhov yus los yog txiv neej mas yus yuav tsum ua tau txiv tswj thiab kav. Yus yog poj niam mas yus yuav tsum xyaum mloog, txawm yog ntse npaum li cas los yuav tsum me nyob qab tswj hwm ntawd xwb, lub cuab lub yig thiaj yuav ntseeg, thiaj yuav tau, thiaj yuav zoo. Vajtswv txoj lus los hais li ntawd. Niaj hnub nim no muaj ib txhia neeg mas lawv kuj ntse ntse lawm tias poj niam yeej ntse dua txiv thiab, tsag txiv ua thawj puas tau? Thawj tias txiv niam ua thawj puas tau, niam ntse ntse thiab ne. Vajtswv txoj lus qhia tias tsis tau. Kuv nco muaj ib xyoo peb mus lub rooj sab laj txwm xyoo hauv peb koom haum xyoo zaum tim 46. Thaum peb pov ntawv thawj cov tsav xwm hauv koom haum na, tsis muaj ib tug poj niam li, cov poj niam nyiam theb lom zem tias ua cas nej tsis nrhiav cov poj niam, cov xib hwb tej poj niam tej cov mus xib hwb los mus nyob hauv koom haum thiab, mus ua txoj no txoj tod thiab. Cov xib hwb muaj ntau tug kuj tias ua cas tsis ua li ntawd, ua li ntawd ces yog tsis ua li ntawd ces ua zoo nkaus li tsis, zoo nkaus li tias hwj xyeej tsis sib luag lawm mas, lossis tsis koob npaaj lawm mas. Ces muaj tej tus laus nws tias, yog lawm mas nej hais yog lawm, tab sis kev cai tswj mas yuav tsum yog txiv xwb na, txhob mus hlav dhau Vajtswv txoj lus, tus txiv tswj na. Lawv hais tias, yog tiag tab sis tus txiv yuav ua tsheej mas kuv muaj tus niam thiab. Yog li mas tus niam kuj yeej muaj mas tab sis tus niam tsis yog tus tswj. Teb kom meej kom yog li ntawd. Es hnub no koj mus ua ib tug niam tsev, koj yuav tsum paub koj qhov chaw sawv na. Tsis muaj koj los tus txiv tsis tsheej, tab sis koj qhov chaw sawv nws tsuas yog qhov uas los mus pab xwb, los mus pab xwb, los mus mloog lus. Es muaj ib tug thiaj hais ib los nws tias, tus no mas tsis yog tus ntseeg, ib tug nom nws thiaj tias, tu siab kawg nkaus, peb cov poj niam ces yog cov fum xwb, rau qhov peb lub npe twb yog fum nws lawm ces fum xwb, tsis yog tseev li. Tseev ces yog txiv ne. Es koj mus tseev ne, thov teeb meem rau neb ob tug tseev nrog niam sis ntaus cuam xwb los mas muaj lawv tsis yog. Yog fum xwb ces yeej meem ua fum xwb. Yog yus sawv yog yaj yus qhov chaw li ntawd ces Vajtswv yuav foom hmoov tau rau yus thiab yus ua yus lub neej zoo mus li tom ntej. Koj ua ib tug niam koj yuav tsum paub mus sawv yus qhov chaw kom yog. Li peb Hmoob hais os, tus txiv txij qab txij de los yus mag fwm, rau qhov yus yog tus nyob qab ntawm nws xwb. Nws yuav tsum yog tus txiv tswj fwm tau thiaj li tau, mas yus yog tus niam yuav tsum mloog thiab nws thiaj tswj fwm tau. Qhov no yog qhov yuav tsum paub qhov chaw sawv. Dhau tas ntawd, niam txiv nyias paub nyias qhov chaw sawv, yuav ua tiav nyias qhov chaw sawv, nyias yuav tsum ua yog nyias tes hauj lwm thiab. Tus txiv tes hauj lwm mas tsis yog tiv thaiv xwb, tsis yog ua thauj xwb, yog tiv thaiv na, yog tsom kwm na, yog pab, yog hlub. Tus txiv mas yog tus tiv thaiv, yog tus tsom kwm, yog tus pab tus hlub. Efexus tshooj 5 puag ta hav nqe 24, 25 mus, tus txiv tsev yuav tsum hlub nws tus poj niam ib yam li nws hlub nws lub cev uas tsis muaj leej twg ntxub lub cev. Nws yog tus tiv thaiv, nws yog tus tsom kwm, nws yog tus hlub, nws yog tus pab. Peb cov txiv tsev niaj hnub no peb muaj qee tug peb yeej tseem hais tej lo lus uas tsis zoo rau, tsis zoo nug peb hais tias peb yuav poj niam los twb yog yuav los hlub peb. Poj niam tsis yog los hlub peb os. Peb yuav poj niam los yog yuav los rau peb kav na. Peb mas peb thiaj hlub poj niam xwb na, poj niam mas poj niam tsis paub hlub yus li, rau qhov luag thiaj hais no los tias poj niam mas yog tus yau, tsuas muaj tus hlob hlub tus yau xwb, tsis muaj tus yau hlub tus hlob ib zaug li. Nej to taub los los no, tab sis hnub no peb tseem taij koj poj niam yuav plhws peb taub hau thiab tsis yog? Peb plhws poj niam taub hau xwb, tsis muaj poj niam plhws peb taub hau ib zaug na. Rau qhov tus hlob hlub tus yau xwb, tsis yog tus yau mus hlub tus hlob tho na. Yog muab ua qib los mus na, txiv neej yog qib thawj, poj niam yog qib qis. Txawm yog Vajtswv tsim muaj ntsuj plig sib luag zos los nws yeej muaj qib khwv twm lawm, tsis los ua hla khwv twm li zoo qhov saud los. Cov no, Zeb na, koj yog ib tug txiv tsev, koj yuav tsum paub ua tus tiv thaiv yus tus poj niam, ua tus hlub yus tus poj niam, tiv thaiv los ntawm qhov muaj xwm txheej tuaj yus yuav tsum yog tus uas nres xwm txheej. Yog muaj noj muaj haus tuaj yus yuav tsum meem pub rau yus tus poj niam noj haus kom txaus, ntawd thiaj yog hlub. Koj saib Tswv Yexus hlub cov ntseeg li cas xwb, Paulus sau txog qhov no xwb, Paulus tias Tswv Yexus hlub cov ntseeg ces nws muab dej thiab nws cov ntshav los ntxuav cov ntseeg. Tswv Yexus hlub cov ntseeg ces Tswv Yexus kam tuag txhiv cov ntseeg zoo ua li tiv thaiv tuag nws tus ntej. Tham txog qhov no ces peb thiaj muaj ib txhia tias cov txiv puas ua tau li ntawd mas, cov thaum twg yuav tias taij siav tuag ne, cov txiv puas kam, koj niam cia kuv tuag mas, kuv kam taij li mas. Feem ntau cov txiv tsis kam ua li ntawd na, tab sis hnub no yog muaj yam dab tsi yus yuav tsum yog tus nres ntuj, yog tus tiv thaiv tuag ces yus tus ua ntej. Tej yog nej cov no twb hnov xwb, Tshaj Som nws thiaj hais ib los, nws hais tias, ob niam txiv tab tom taug kev mus zaum no, tsheb tuaj tsheb yuav luam ob niam txiv ces nws yog tus nyob ntawm hauv plov kev tab sis nws ho dhia fuas nws poj niam rau tim ntug ua ntej. Poj niam thiaj hais tias, zoo saib zoo koj tsis hlub kuv tsis sub, ua cas tsheb los yuav luam koj, koj dhia hla dhau kuv lawm, ib tsam tsheb luam kuv tuag li ua cas ne? Ces nws thiaj hais tias, koj niam, kuv hlub koj ho, rau qhov kuv hlub koj, tsheb luam kuv ib tsam kuv tuag lawm ces tsis muaj neeg mus rau hais plaub, yog luam koj tuag ces kuv tseem nyob kuv thiaj hais rau hais plaub. Thiab txiv yog hais tias, yog tias kev tuag los peb yuav dhia ua ntej xwb, tsis yog tias cia poj niam ciaj ces yus tuag ua ntej, tsis li ntawd na. Nim no no los tej teb chaws vam meej los tias noj haus los yib poj niam, yuav mus, yuav los ntawm qhov rooj mus tsev los tus txiv yeej qhib qhov rooj cia poj niam ua ntej, txiv thiaj loj qab. Nws ntau thawj nws ua li ntawd, ua tus coj li ntawd. Rau tej teb chaws vam meej los tej teb chaws kiab ntse los tias teb chaws tias Lis xwm, tus neeg lis xwm, tus neeg paub qab paub hau na nws ua li ntawd, tab sis yus cov mas tej zaum tsis yog li ntawd lawm. Hnub no xav hais rau Zeb koj paub no koj yog ib tug txiv tsev, koj cov hauj lwm yog ua tus ib thaiv, li ua tus pab puag, ua tus saib xyuas, yog txoj sia yuav raug tuag mas yus tus nres, plaub ntug nres xwm txheej ntawd ces kom yus tus niam yog tus kaj siab na, tsis yog cia tus niam nres na. Qhov no yog qhov uas hauj lwm, dhau ntawd hauj lwm ntawm tus niam no, koj yuav mus ua tus niam koj tsum paub koj lub nra nyob lub tsev neeg tus niam na. Tus niam tsev yog tus mus pab, yog tus mus sai ib cag, yog tus mus kho kom txaus ntxiv zoo ntxiv. Qhov Chiv Keeb tshooj 2 nqe 18, twb yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim ib tug los pab tus txiv neej. Vajtswv pom hais tias tus txiv neej nyob ib leeg tsis zoo, Vajtswv thiaj tsim ib tug los mus pab. Lo lus pab ntawd los yog lo lus uas los ntxiv rau, los txhab rau, los sawv cag ntsia tias tsis txaus, nws kho kom zoo tuaj. Hnub no Hooj koj mus ua ib tug niam tsev koj yuav tsum paub txog koj cov hauj lwm. Yus tsis yog tus rhuav yus tus txiv na, tab sis yog tus uas mus pab tus txiv. Rau qhov nws twb muaj tsis txaus nws yuav yus los ua nws poj niam ces yus yuav sawv cag nws pab. Tias koj txiv ua no thiaj zoo, koj txiv ua tas thiaj zoo, yus yuav tsum paub tau nws qhov tsis zoo, paub tau nws qhov tsis txaus, yuav pab rau nws kom txaus tuaj. Lus Nyab Laj tias pab yog tus ua kom tsom nqe, ua kom txaus nkaus tuaj, rau qhov ib nkawm niam txiv los ua niam txiv thaum thiaj txaus nkaus, yog tus txiv xwb ces yeej tsis tau tsom nqe, tsis tau txaus nkaus, koj yuav tsum mus ua tus pab. Ua tus pab ces yuav tsum pab los ntawm qhov zoo na, tsis txhob pab nws ua txhaum li Evas paub paub pab Adas, pab Adas noj txiv kom txhaum es thov tuag xwb. Tsis tsheej na, yuav tsum paub pab kom ua zoo xwb, pab nws los ua zoo xwb, los ua qhov yog xwb, qhov ntawd thiaj li yuav yog ib tug neeg uas yus ua tiav yus lub nra ntawm ib tug niam tsev na. Cov niam tsev nej yuav tsum paub pab yus txiv thiab, muaj qee zaus pab kuv tsis tsum hais lus ntau, pab tsuas yog ua twj ywm, tua nws qee lo lossis ua twj ywm, nws ua hauj lwm tej khwv khwv los ces me khob dej rau nws haus tias koj txiv, ntshe koj nqhis dej heev muab khob dej koj haus li ntawd xwb twb yog pab lawm, tsis tsum tias nws yuav ua txom ub txom no es tam tus lug thiaj li pab. Yus ua tej yam yam me tshaj plaws los qhia tias yus fwm nws, qhia tias yus saib taus nws, qhia tias yus ntsia nws ua tus txiv tiag tiag, yus mloog nws ces koj ua tej no twb txhais tias koj pab lawm, twb yog zoo lawm. Hnub no cia siab tias koj yuav paub li ntawd, neb ob tug yuav tsum paub nyias lub nra nyob hauv lub tsev neeg, nyias paub nyias qhov chaw sawv tes nyias paub nyias tias hauj lwm ua kom yog yus feem hauj lwm li ntawd ces thaum ntawd yus thiaj li yuav ua tiav tau yus lub nra. Thaum peb ua qhov no tsis yooj yim rau qhov peb yog neeg. Niag neeg no mas tsis thooj li lub niag tshuab lub niag maiv ces nws muab ntsaws pib rau ces nws ntog li ntawd cia li ntog na. Niag neeg ces nws muaj xwm txheej muaj teeb meem ntau yam nws tsis tuaj. Yog peb yuav ua tau ib tug txiv tsev yog sawv yog chaw thiab ua tau hauj lwm yog, yuav ua tau ib tug niam tsev sawv yog chaw thiab ua tau hauj lwm yog li yus feem xyuam na. Qhov tim ob peb yuav kawm mus yog qhov uas yuav ua tau tiav yus lub nra, yuav ua tau tiav lub nra ntawm ib tug niam tus txiv. Ces peb paub tias peb tshwm los yog vim dab tsi ne? Tswv Yexus tsim, Vajtswv tsim peb los. Yog peb xav ua tau hais tias yog ib tug txiv tsev zoo, xav ua tau yog ib tug niam tsev zoo, peb yuav tsum los cuag Tswv Yexus. Hnub no hais rau neb na, neb los ua kev cai hauv peb pawg ntseeg hauv tsev thov Tswv, tawm mus neb ob niam txiv yuav tsum ntseeg Tswv Yexus pluaj khov kho. Yog tsis ntseeg Tswv Yexus neb xav tias muaj nyiaj mas ntseeg, muaj noj muaj haus mas ntseeg, tau zoo mas ntseeg ne ces neb txhob vam hais tias neb yuav ua tau lub neej pluaj khov kho. Tau txhob vam hais tias yuav ua tau lub neej puv ntoob mas yuav ua tau ib tug txiv zoo ib tug niam zoo na. Yuav ua tau ib tug niam zoo ib tug txiv zoo ces yuav tsum los mus ntseeg Tswv Yexus, thaum ho Tswv Yexus thiaj foom hmoov rau yus, yus thiaj ua tau. Hnub thaud rooj tshoob ua Kas Nas nyob hauv Yauhas tshooj 2, lawv yuav tau muaj cawv ntxwg ntawd qab txaus rau rooj tshoob kom tsis tas, cawv ntawd yog qhia txuj ci xwb, qhia Vajtswv lub civ, tsis yog qhia kom peb haus cov yuav pom Vajtswv lub civ nyob hauv ces koj yuav tsum mas muaj Tswv Yexus keeb hauv thiab nrog hauv thiab thiaj tau. Hnub no kuv xav tias neb ob tug neb xav kom neb lub cuab lub yig nyias yuav ua tiav nyias lub nra ces txiv los yuav tsum ntseeg Yexus, niam los yuav tsum ntseeg Tswv Yexus. Phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 1 mus txog nqe 5 hais li no, kuv nyeem ob peb nqe Vaj Lug Kub no rau peb. Nqe Vaj Lug Kub no txawm yog nws hais txog peb kev ntseeg los nws kuj yuav hais txog peb lub neej thiab. Kev ntseeg ntawm kuv thooj ua neej, ua neej ntawm niam txiv kuv thooj. Kuv yog tsob txiv mab nyeg thiab kuv Txiv yog tus uas tu. Txhua ceg uas, txhua ceg hauv kuv uas tsis txi txiv, nws yuav muab txiav pov tseg thiab txhua ceg uas txiv txiv nws yuav muab tav kom thiab yam txiv txiv ncw. Nej twb raug tav kom dawb huv thiab tej lus uas kuv hais rau nej lawm. Nej cia li nyob ruaj hauv kuv thiab kuv nyob hauv nej. Tus ceg uas nyob ib cag yuav txi txiv tsis tau, tsuas yog koom hauv lub hauv paus thiaj txi tau. Nej kuj ib yam nkaus li ntawd, nej tsis nyob ruaj hauv kuv, nej yeej yuav tsis txi tau txiv. Kuv nyeem no yog nyeem phau uas txhais raj ntawm phau Nyab Laj los tsis yog nyeem phau uas peb phau Xis Mes no txhais, kom peb to taub li ntawd. Tsuas peb phau Xis Mes no txhais nws hais li no, kuv nyeem los pub rau neb kom neb yuav tsum zeem tau qhov no meej meej na, nws hais li no: Kuv yog tsob txiv hmab, thiab kuv Txiv yog tus uas tu. Nws muab txhua ces hmab uas tsis txi txiv ntshua tawm hauv lub mus pov tseg. Txhua ces hmab uas txi txiv nws muab tav kom haj yam txi txiv ncw. Tej lus uas kuv qhia nej twb yog kuv tav nej ntag. Nej cia li txuas rau ntawm kuv thiab kuv txuas rau ntawm nej. Tus ceg hmab uas tsis txuas rau ntawm kuv, uas yog txoj hmab, yeej tsis txi tau txiv. Ib yam li ntawd, yog nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej ua tsis tau, nej yeej yuav tsis txi txiv li. Es hnub no kuv hais qhov no mas kuv xav hais rau neb no, neb sib yuav tau lawm yus yeej ntseeg ntseeg Tswv. Thaum sib yuav tau yuav tsum ua lub neej txuas nrog Tswv Yexus txhua lub sij hawm. Niam los paub ntseeg Vajtswv, txiv los paub ntseeg Vajtswv, ob niam txiv yuav tsum sib cog los mus rau txoj kev ntseeg, mus pe hawm Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, tsis txhob mus qaug rau kev noj kev haus, hnub ib los tsis tuaj pe hawm Vajtswv, mus kawm txiv tsev los tsis mus, mus kawm niam tsev los tsis mus, yus sib sib los nrhiav noj nrhiav haus, yus xav tias tau puv nthab puv vaj puv tsev yuav tau zoo los ua li ntawd li yus yuav plam xwb na. Tswv Yexus thiaj hais tias txuas rau ntawm kuv thiaj li yuav txi tau txiv xwb. Yuav ua tau tus txiv zoo, yuav ua tau tus niam zoo, yuav ua tau tiav yus lub nra yog ib tug txiv ib tug niam ces yuav tsum meej los ntseeg Tswv Yexus. Tswv Yexus muaj tav kho koj lossis muaj cai kho koj kom koj zoo kom quaj, Tswv Yexus muaj cai pab koj. Tom qab ntawd ob tug ib tug yuav tsum paub txais tos ib tug, rau qhov ua niam txiv mas yeej muaj lus sib yws sib cav, yuav muaj yam ub yam no, ib tug kho ib tug qhov ub qhov no, yuav tsum txais, koj txais yuav kuv tej lus, kuv txais yuav koj tej lus, koj qhia los kuv txawj mloog, kuv hais los koj txawj yuav, ib tug qhia tug, ib tug txais tug, thaum no yus thiaj ua tiav tau niam lub nra. Niaj hnub nim no peb cov no, thaum peb ua tau tiav los peb ua tau zoo los kuj yog vim peb muaj Vajtswv txoj lus, peb txuas rau Tswv Yexus thiab peb yuav tsum paub ib tug paub txais ib tug lub neej thiab ib tug txais yuav ib tug. Phau ntawv Loos tshooj 15 nqe 7 thiaj li hais li no, kuv nyeem nqe Vajluskub los rau peb mloog. Loos tshooj 15 nqe 7, Vajtswv txoj lus hais tias, nej ib leeg yuav tsum zoo siab hlo txais tos ib leeg, ib yam li Yexus Khetos txais tos nej. Lo lus txais tos ntawd mas lus Nyab Laj tias chấp nhận. Ib leeg zeem paub zoj ib leeg tias koj yog kuv tus txiv, kuv paub tias koj tsawg li no, koj yog kuv tus niam, kuv paub tias koj ua tej no kuv tsis tau rau kuv kom txog puv hnub, tab sis kuv txais tos koj, kuv yeem txaus siab rau koj, kuv siab ntev rau koj, kuv lees koj. Yus ib leeg ua tau ib leeg li ntawd rau ib leeg ntawd ces ntev ntev tuaj ces tus phab tod cia li txaj muag, phab tod cia li kho nws tus kheej kom zoo raws li ntawd thiab ces thaum yus thiaj ua tau tiav yus tes hauj lwm uas yog ib tug txiv tsev ib tug niam tsev. Yog koj tsis lees yuav koj tias koj txhaum ib zaug kuv tsis zam koj, kuv tsis lees koj li na, ob tug txawm tawg ces tsis muaj qab muaj hau rau hauv, ib tug lees txais tos ib tug. Qhov no yog qhov uas ob qho nej yuav pab tau lossis yuav ua rau kom neb ua tiav neb lub nra hauv niam txiv yog txuas nrog Tswv Yexus, ob tug puav leej txuas nrog na. Yog txiv txuas nrog Tswv Yexus lawm niam tsis txuas li mus deb, lawv thiaj muab piv lub duab peb ceg li no. Peb zoo li duab peb ceg no, Vajtswv tuaj saud lossis Tswv Yexus nyob siab saud, niam thiab txiv ob leeg yuav sib ntsib tau kom mus txuas tau ua ke ces ob leeg yuav tsum nrhiav Tswv Yexus. Thaum twg koj nrhiav mus txoos rau tib lub hom phiaj los mus ntsib Tswv Yexus li cas ces thaum qhov yus thiaj li txheeb ze thiab yus thiaj nyob ze npaum ntawd. Yog tias nyias mus nyias leeg phab kev tsis txuas nrog Tswv Yexus ces yus yuav mus tsis tau ze qhov ntawd. Qhov no yog qhov yuav ua tau tiav nyias lub nra ces yuav tsum mas txuas nrog Yexus thiab paub sib lees hais tias koj yeej tsis txaus peev xwm tas tas, kuv yeej tsis txaus peev xwm tas tas, tab sis vim los ntawm Tswv Yexus kuv txais yuav koj, koj txais yuav kuv li ntawd peb thiaj li yuav ua tiav. Qhov kawg, thaum niam txiv ua tiav nyias lub nra, thaum peb ua tiav peb nyias lub nra lawm ces thaum ntawd peb yuav nyob tau kaj siab, yuav ua tsheej niam tsheej txiv, tus niam los yuav ua tej yam uas pab tau tus txiv, tus txiv los yuav ua tej yam pab tau tus niam. Hnub no muaj qee zaug txiv yeej ua tsis tau tiav li txiv los niam ua tau tiav li niam no ces yuav, lus Nyab Laj hais tias yuav kam nthuav, peb Hmoob hais tias yuav pab cuam lossis yuav lam tau nws kom nws los ua zoo. Yog koj ua tiav li koj kheev lawm, nws ua tsis tiav los koj ua zoo rau nws xwb ces yuav lam tau nws los ua zoo. Muaj ib nqe Vajluskub uas nyob rau hauv Petus tsab 1 tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 4 uas hais txog cov niam uas cov txiv tsis ntseeg Vajtswv, cov niam yuav tsum ua li cas thiaj li coj tau lawv los ntseeg, thiaj lam tau lawv kam huav li lus Nyab Laj hais rau lawv no ces nqe Vajluskub hais no. Petus tsab 1 tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 4 tias, ib yam nkaus li ntawd nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tej txiv lus. Txawm yog nej cov txiv muaj qee leej tsis ntseeg Vajtswv txoj lus los thaum lawv pom tej hauj lwm zoo uas nej ua, lawv yuav los ntseeg tsis tas nej yuav hais ib los li. Rau qhov lawv yuav pom qhov uas nej coj nej lub neej zoo thiab dawb huv. Nej tsis txhob xav hais tias nej yuav ntxias plaub hau zoo zoo lossis coj nyiaj coj kub lossis hnav tej tsoos tsho zoo zoo nej thiaj zoo nkauj. Tsis yog li ntawd, qhov uas nej zoo nkauj yog qhov uas nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub cai, thiaj yog qhov uas Vajtswv pom hais tias muaj nqis. Qhov no hais txog cov poj niam na, ces cov poj niam no ua tau lawv tej hauj lwm kom zoo tiag tiag, yog tiag tiag li yus lub nra uas yus fwm yus tus txiv thiab nyob qab tsib fwm ntawm nws tiag ces yuav ntes tau cov txiv lub siab kom cov txiv yuav txawj los nrhiav Vajtswv, txawj los fwm Vajtswv. Thiab cov txiv ho yog li cas? Cov txiv yog cov txiv kuj ua tau zoo tiag tiag ne ces cov txiv kuj tsis muaj kev txhob txhawj, tsis muaj txhob ntshai dab tsi na. Nyob hauv nqe 7, tshooj 3 na nqe 7, 1 Petus tshooj 3 nqe 7 nws hais no, nej cov uas yog txiv, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias poj niam tsis muaj zog li nej. Yog li ntawd nej yuav tsum saib taus poj niam, rau qhov Vajtswv yuav pub txoj sia rau lawv ib yam li rau nej, rau lawv ib yam nkaus li rau nej na. Yog nej ua li ntawd, thaum nej thov Vajtswv, nej thiaj li tsis muaj ib yam dab tsi tab kaum nej. Cov no hais rau cov txiv na, yog cov txiv ua zoo cov poj niam saib taus tiv thaiv tsom kwm lawv ces yus thov Vajtswv yus muaj cai tsav tes thov Vajtswv, yus zoo uas tsis ntshai ntuj tua yus ib qho dab tsi tsis txhaum rau qhov yus ua zoo rau yus tus niam lawm ces yus muaj cai pab tau yus thiab ua rau tsis muaj dab tsi tab kaum, tsis muaj dab tsi tav yus kev. Vajtswv txoj lus hais thaum peb ua zoo, yog sawv yog peb lub chaw, ua yog peb tes hauj lwm, ua tiav peb tes hauj lwm ces niam los pab tau txiv, txiv los pab tau niam thiab. Yog txiv ua zoo ces tsis muaj ib yam dab tsi thaiv kev rau txiv mus cuag Vajtswv, mus thov Vajtswv. Qhov no yog qhov uas xav kom nej ob tug puav leej paub. Muaj zaj lus tej kuv twb piav nej twb tsis rov qab piav dua. Muaj ib tus txiv tsev, nws tsis ua zoo rau nws tus niam, mas nws mus keeb ib npaj laib, niaj hnub haus cawv haus npias lub tsev dhau lub tsev. Thaum lawv haus cawv haus npias lawv los zaum sib tham es sib khav tias, nej tuaj haus npias haus cawv peb tuaj tham li no nej tej poj niam li cas? Lawv mam tham, lawv mam piav, peb cov poj niam mas peb mus txog tsev mov lam noj du lug peb yeej yoo tshaib xwb los. Muab peb tej poj niam ces lub chaw los mus txog tsev tseem thawb peb pov nraum zoov tsis pub peb mus tsev thiab. Ib yam tiag, kuv tus mas tsis thooj nej tus li. Kuv tus mas kuv mus txog tsev mas ua mov zoo tog kuv, rhaub dej zoo rau kuv ntxuav cev, tseem hu rau mov rau kuv noj. Tus niag phem li koj, thooj li peb no los kuv yuav ua tau zoo npaum rau koj. Tsis xeem mus saib. Nws thiaj coj nws peb plaub tus phooj ywg uas quav npias quav cawv, niaj hnub haus tsoos khob rau ub rau no tuaj rau ntxog nws tsev. Tuaj txog nws tsev ces nws tus poj niam txawm rhaub dej rau lawv haus, ua mov rau lawv noj tiag, ua mov ua zaub ua mov qab rau saum tshuv rau lawv noj ces cov phooj ywg pom tias yog li nws hais tiag tiag lauj, tus niam tsev tsev zoo luaj ces tsis thooj li lawv cov niam tsev tiag. Cov phooj ywg thiaj tias, yog koj tus poj niam no ua zoo npaum ntawd rau koj, koj tseem tuaj nrog peb ua npoj ua laib li na mas koj phem dhau na, peb kuj tsis keeb koj thiab. Ces cov phooj ywg khiav tawm tsis kam noj mov lawm rau qhov khiav tom vaj tom tsev lawv mus lawm. Zaum no nws me haj xav xav ces zaum no nws tias ua cas kuv tus poj niam tsis zoo rau kuv ces kuv tseem mus keeb npoj nws laib li lawv cov hais tiag yog tim kuv xwb os. Nws thiaj pauv siab rov qab los hlub nws tus poj niam, rov qab los tiv thaiv nws poj niam ua zoo lawm. No ib zaj lus muaj tseeb, ib kaub tshuaj muaj tseeb li ntawd. Kuv ntseeg hais tias yam hauj lwm zoo koj ua li Vaj Lug Kub qhia nyob Petus tsab 1 tshooj 3 no, tsis tas ntxiv plaub hau zoo zoo tsis tas, tab sis yog koj ua yog li koj hlub nra no ces yuav ntes tau nws lub siab rov qab los ua neeg zoo. Nej cov ua niam no thiab ua txiv los ib yam. Qhov no yog qhov xav kom peb paub thiab yog peb ua tau tiav peb lub nra ne ces peb txawj sib hlub, peb txawj sib ncawg, thiab peb txawj sib zam txim tau. Yog peb tsis ua tiav peb lub nra, peb hais tias, kuv yuav tau nws los ces yog nws tsis hlub kuv ces kuv yeej tsis ua li nws xav ua rau kuv ntag. Yog yus tsis ua li ntawd ces yuav muaj plaub muaj ntug ntag, tab sis yog yus tias nws yuav tau kuv los lossis kuv yuav nws lawm nws tsis hlub kuv los kuv yeej meem ua txaus nkaus li kuv feem xyuam rau nws, yog thaum twg kawg Vajtswv pom zoo li cas ces yuav li ntawd xwb. Koj yeej meem ua raws nraim li ntawd ces mus txog qhov yuav muaj kev pauv hloov nyob hauv. Vajtswv txoj lus qhia tias yog nej sib hlub tiag tiag nej yeej yuav nyob tau ua ke. Nej sib hlub tiag tiag, sib hlub tiag tiag yog dab tsi? Sib hlub tiag tiag yog ua siab ntev, yog zam txim, yog ua ncaj rau, ua dawb huv rau, suav tias nws tsis muaj txim, yog zoo xwb nws sib hlub tiag tiag na. Sib hlub tiag tiag tsis yog tias niaj hnub tw plaub taub hau, niaj hnub yuav noj yuav haus kom txaus, tsis yog qhov ntawd xwb na. Ib tug to taub na, ib nqe Vaj Lug Kub nyob 1 Petus tshooj 4 nqe 8 thiaj qhia li no. Kuv nyeem nqe Vaj Lug Kub rau peb sawv daws mloog. 1 Petus tshooj 4 nqe 8 hais tias, qhov uas tseem ceeb tshaj plaws huv tib si, yog nej yuav tsum sib hlub, ib leeg hlub ib leeg tiag tiag, rau qhov txoj kev hlub npog tau txhua yam kev txhaum huv tib si. Hnub no yog neb nyiam ua tiav nyiam lub nra tiag tiag os, ces yog ua yog tus txiv ua yog tus niam, muaj qee zaus niam ua tsis zoo rau txiv yus kho me ntsis, txiv ua tsis zoo rau niam kho me ntsis los yus hlub nws tiag tiag lawm ces yus hnov qab, cov lus npog no tsis tau txhais tias tsis qhia kev txhaum tod, tab sis yus hnov qab yus tsis nco nws qhov txhaum lawm los ua yus, nws ua tej yam rau yus tu siab los yus cia li tias tsis ua cas rau qhov nws yog yus poj niam, nws yog yus tus txiv, nws tsis paub qee yam xwb nws ua rau yus tu siab xwb los yus cia li hnov qab yus cia li tsis nco qab los tej ntawd ploj lawm, lub ntsiab yog li ntawd. Hnub no thov Vajtswv pab peb, pab neb ob tug uas yuav mus ua ib tsev neeg, ua niam ua txiv, nyias paub nyias lub nra. Ua, thov tus Tswv pab neb kom neb los txuas rau tus Tswv neb thiaj ua tiav neb lub nra. Thaum neb ua tau tiav neb lub nra nyob hauv lub cuab lub yig lawm ces yuav ua rau neb txawj sib raug zoo, txawj sib pab, yuav ua rau neb nyob tau ua ib yim neej laus nkoos uas yuav qhia Vajtswv lub koob lub npe li uas nyob rau hauv Loos tshooj 5 nqe, tshooj 15 nqe 7 puas tias kuv twb nyeem lus tom twg kawg nws twb hais tias yog peb ua tau peb tes hauj lwm zoo zoo lawm, peb ib tug txais yuav ib tug thiab ua tau zoo zoo lawm ces nws yuav ua rau Vajtswv tau koob npe na, ua rau Vajtswv tau koob tau meej na. Nws thiaj hais tias yog nej ua li ntawd Vajtswv yuav tau koob meej, Vajtswv lub npe yuav tau luag qhuas, nej tau qaum peg qhuas na. Rau qhov Vajtswv peb los nyob ua niam txiv tsis yog tias los nyob yim neej ces muaj me nyuam, muaj cuab muaj yig laus ces lawv los tu yus tas, tsis yog no. Los nyob yim neej yog los qhia tshwm Vajtswv lub npe rau ntiaj teb paub tias Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj li pub peb los muaj txim muaj nkawm ua ib yim neej li ntawd, neb yuav ua rau Vajtswv tau ntsej tau muag nyob rau hauv neb. Thov Vajtswv pab peb, peb kawm Vajtswv txoj lus hnub no peb yam, peb paub txog lub nra ntawm niam txiv, yog tus txiv yuav tsum sawv yog chaw uas tus coj, tus txiv yuav tsum hlub tus niam. Lub nra ntawm tus niam yuav tsum yog sawv yog chaw yog fwm, yog mloog tus txiv lus, yog ua tus hauj lwm yog pab tus txiv. Qhov uas yuav ua tiav nyias lub nra mas yuav tsum mas los txuas nrog Tswv Yexus, rau qhov peb laus zus peb yeej muaj lub siab tsis zoo zuj zus tuaj lawm los thaum peb txuas nrog Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav kho peb lub siab kom peb paub hlub paub fwm peb tus poj niam, fwm peb tus txiv, hlub peb tus poj niam li uas Vajtswv txoj lus qhia tau. Thiab thaum peb ua tau li ntawd lawm ces peb yuav nyob tau ua ib yim neej kaj siab qhia tshwm Vajtswv lub npe mus txog hnub Tswv Yexus rov qab los lossis txog hnub ntsib Vajtswv. Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws, sawv daws nyob zoo. Nyob zoo peb ib tsoom ntseeg sawv daws, hnub no peb sib sau tuaj ua ke ntawm peb qhov chaw pe hawm Vajtswv ntawm no, yog peb tuaj ua tim khawv rau Zeb thiab Thooj nkawd cog lus yuav los ua niam ua txiv ua ib yim neeg. Kev sib yuav yog Vajtswv tsim, Vajtswv txis pub rau peb lub neej ib tiam dhau ib tiam los. Vajtswv siv qhov ntawd coj los qhia txog Vajtswv txoj kev hlub lub ntiaj teb, thiab qhia txog Tswv Yexus thiab nws pawg ntseeg kev sib raug zoo. Hnub no tau kev pom zoo ntawm niam txiv ob tog kev pub cai ntawm xib hwb saib xyuas pawg ntseeg ntawm cov ua Vajtswv hauj lwm, kev haum cai ntawm nom tswv teb chaws txoj cai, Zeb thiab Hooj nkawd thiaj tau los hauv caij tsev no los ua kev cai txis raws li pawg ntseeg txoj cai. Sawv cev ntawm lub meej mom uas yog Vajtswv tus tub txib kuv thiaj muab nkawd kev cai txis rau lub sij hawm no. Nyob rau ntawm niam txiv ob tog, yim thov caw niam txiv Tog Tub sawv ntsug. Ua niam txiv Tog Tub. Ntawm no yog ob niam txiv Txwj Kuam Hawj nyob hauv peb lub zos no, lawv yog tswv tshoob ntawm Tog Tub, lawv tau tshwm ntsej muag no. Thov caw neb ua niam ua txiv nej zoo nraim tau. Thov caw niam txiv Tog Ntxhais. Ntawm no yog ob niam txiv Zoo Pov nyob rau lub zos Hmoob Ia Kib, huyện Cư M'gar, Dak Lak. Nkawd hộ khẩu mas nyob puag pem Xub Lam, Chợ Đồn, yog Hmoob Chợ Đồn. Nkawd yog tswv tshoob ntawm Tog Tub, Tog Ntxhais, nkawd tshwm ntsej muag los thiab, ua tsaug nej zoo nraim tau. Dhau ntawd, haum teb chaws txoj cai, ntawm no yog Zeb thiab Hooj nkawd daim ntawv uas yog nom tswv teb chaws pub rau nkawd txoj kev sib yuav. Daim ntawv no yog daim ntawv haum rau luag teb chaws txoj cai txog kev sib yuav. Nkawd tau ntawv ntawm nom tswv pub cai nkawd sib yuav hnub tim 8 hli 4 xyoo 2018, hauv peb lub suam Pom Hoj no pub cai nkawd sib yuav. Los ntawm niam txiv ob tog tshwm ntsej muag haum teb chaws txoj cai, xib hwb nrog rau cov hauj lwm pawg ntseeg pom zoo, kuv thiaj li muab nkawd ob tug los ua kev cai txis raws li peb koom haum txoj cai rau lub sij hawm ntawm no. Thov caw Zeb thiab Hooj nej sawv, kuv yuav nug neb ob tug. Hooj, koj muab tej qab rau niam ua luag. Zeb, tag siab kuv yuav nug koj thiab koj yuav hais lus tam sim no. Zeb, hnub no koj puas npaj siab txhij lawm koj yuav txais yuav Hooj ua koj tus poj niam mus tas koj tiam neej? Kuv npaj siab txhij lawm. Zeb, hnub no koj puas cog lus rau Vajtswv hais tias thaum koj yuav tau Hooj ua koj tus poj niam lawm, neb los nyob ua ib yim neej yuav txom nyem tau zoo los koj yuav ua ib tug txiv tsev ncaj ncees, qab deb txhua yam kev dag nws ntxiv yuav muaj tuaj, koj yuav nrog Hooj ua neej tsis cai tsis nrauj li mus tas koj sim neej, koj puas cog lus tseg li no? Thov Vajtswv pab kom Zeb koj ua tau raws li koj cog lus koj hais hnub no. Muab micro rau Hooj, kuv nug Hooj. Hooj, hnub no koj puas npaj siab txhij lawm koj yuav txais yuav Zeb los ua koj tus txiv mus tas koj sim neej? Koj puas npaj siab txhij? Hooj, hnub no koj puas cog lus rau Vajtswv hais tias thaum koj yuav tau Zeb ua koj tus txiv lawm, neb los nyob ua ib yim neej txawm yuav txom nyem thiab yuav tau zoo los koj yuav ua ib tug niam tsev ncaj ncees nrog Zeb ua neej tsis cai tsis nrauj li mus tas koj sim neej, koj puas cog lus tseg li no? Thov Vajtswv pab kom Hooj koj ua tau raws li cov lus cog tseg hnub no. Zeb, neb puas muaj dab tsi tab pov rau neb cov lus cog tseg? Ob nti nthaib ntawm no yog Zeb thiab Hooj nkawd ob nti nthaib, muab coj los ua tab pov rau nkawd cov lus cog tseg hnub no hais tias ib tug yuav ib tug los ua niam ua txiv mus tas sim neej. Ob nti nthaib no ua cov qhia rau nkawd txoj kev sib yuav kom mus tas sim neej. Kuj ua lub cim rau peb pom seb no tias nkawd muaj tus hlub lawm tsis muaj leej twg thab nkawd tau. Lub sij hawm no neb muab nthaib los sib pauv. Nti nthaib no ua tab pov rau wb txoj kev sib yuav uas ncaj ncees. Kuv yuav koj ua kuv tus poj niam mus tas kuv sim neej. Los ntawm Vaj Leej Txiv thiab Vaj Leej Tub lub npe Amees. kev sib hlub uas ncaj ncees. Kuv yuav koj ua kuv tus Tswv mus tas kuv sim neej. Mas ntawm koj leej Txiv Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig lub npe, amees. Lub sij hawm no Zeb koj me me yog koj poj niam daim ntaub mas Zeb mus lawm seb. Ua Vajtswv tsaug, hnub no peb tau tuaj ua ke hnov Zeb thiab Hauj nkawd cov lus tso tseg hais tias ib tug yuav ib tug ua niam ua txiv mus tas sim neej. Sawv cev los ntawm lub meej mom uas yog Vajtswv ib tug tub txib, kuv vam khom Vajtswv lub pawg ntseeg tawm lus hais tias txij hnub no mus lawm yav tom ntej Zeb thiab Hauj nkawd yog niam yog txiv lawm, peb tsis muaj leej twg muaj cai muab nkawd cais tau lawm. Ib txhis xub pem no. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog peb cov ntseeg sawv ntsug peb thov Vajtswv tau lub sij hawm no. Vajtswv, peb qhuas koj, koj yog tus Tswv uas zoo. Tag kis no peb txav los ntawm qhov chaw pe hawm koj ntawm no, hauv lub pawg ntseeg zam yim no. Ua koj tsaug uas Zeb thiab Hauj nkawd tab meeg ntawm koj lub pawg ntseeg ntawm niam txiv ob tog cog lus hais tias ib tug yuav ib tug los ua niam ua txiv mus tas sim neej. Thov koj foom koob hmoov rau nkawd cov lus cog tseg hnub no kom muaj tseeb thiab nkawd ua tau raws nraim li ntawd tsis cais tsis nroj mus tas tiam neej. Koj foom hmoov rau nkawd los nkawd nyob ua ib tsev neeg ib yim neej lawm, kom nkawd muaj tub muaj ki, cob qhia tub ki ntseeg paub hwm Vajtswv koj. Pub rau nkawd txoj kev nrhiav noj nrhiav haus kom yuav los ua ib yim neej sib qwb sib qaws ua neej nrhiav noj nrhiav haus muaj txiag nplua nuj xwm teb xwm chaw mus. Pab koj txoj kev ntseeg kom nkawd ntseeg koj ruaj ruaj, ua neej rau ntiaj tog qaum peg pom Vajtswv koj lub hwj chim thiab qhuas koj. Muab tsev neeg tshiab hnub no tso rau ntawm Vajtswv koj ob txhais tes, koj foom koob hmoov rau nkawd ntau ntau ntxiv mus lawm yav tom ntej. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Thov niam txiv nrog rau cov ntseeg nej zaum nqis tau, nej sawv ntseeg. Nej tig xub tig rov qab rau tias niam txiv kuv muaj ob peb lo lus tawm tam nej ua sawv daws tsaug. Ua Vajtswv tsaug, ua niam txiv kwv tij neej tsa nej tsaug. Hnub no nej tau tuaj ntawm no pom thiab hnov Zeb thiab Hauj nkawd cov lus cog tseg lawm, nkawd tsheej niam tsheej txiv lawm, nej nco ntsoov thov Vajtswv pab nkawd kom nkawd ua neej zoo nkauj mus txog hnub uas ntsib Vajtswv. Nib no ho ua sawv daws tsaug. Nej tig xub tig rov qab rau tus no. Peb ua Vajtswv tsaug, peb kev cog txim muaj li xwb, lub sij hawm rov qab tus coj tau tseg. Peb ua Vajtswv tsaug uas peb tau los pom txoj kev txim txij nkawm tas lawm, ces peb lub sij hawm uas los pe hawm Vajtswv thiab los mloog Vajtswv txoj lus los mus rau kev txim txij nkawm peb los txog qhov no lawm. Lub tsev neeg Tswv Cuab tau tub muaj lus dab tsi yog tsis muaj ces peb xaus sij hawm xwb. Ntxawm Txiaj, Ntxawm Txiaj, koj los ua hais koj, koj los muab ib lub kua dos nchuav rau niag.